Assalamualaikum Ustaz. Ustaz harap walaupun para pemirsa atau pendengar tidak bertanya, tapi tolong manfaatkan pertanyaan rakan-rakan. Sebab jawapan Ustaz ini bukan untuk yang bertanya saja, tapi juga boleh dimanfaatkan oleh yang lain, asalkan mau mendengar. InsyaAllah kita akan dapat maklumat. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Tanyalah kepada orang yang tahu sekiranya anda masih belum tahu. Apalagi Nabi pernah menyebut, "As-su'alu nisful ilmi." Bertanya itu adalah setengah daripada ilmu. Ilmu sebenarnya melalui pertanyaan kita dapat jawaban. Namun demikian Ustaz ulang sekali lagi, ada kemungkinan soalan Ustaz tidak mampu jawab. Sebab Ustaz bukan tahu segala-galanya. Bagi hal-hal yang Ustaz tidak begitu jelas, tak begitu yakin, Ustaz akan minta waktu, akan dijawab pada masa yang lain. Sebab masalah agama, kita tak boleh asal jawab. Okey. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya ingin pencerahan tentang ruqyah dalam Islam. Ruqyah. Apakah sunnah cara Rasulullah? Apakah pendapat Ustaz tentang pengamal pengobatan Islam yang menggunakan ayat-ayat Al-Quran untuk mengobati dan mendakwa boleh mengeluarkan jin dari tubuh? Mengetahui di mana dan bagaimana terkena santau tersebut? Menggunakan botol untuk menyimpan jin-jin yang dikeluarkan dan sebagainya. Adakah manusia mampu melakukan ini dan adakah ia seperti perbuatan syirik? Terima kasih. Ini pertanyaan. Hadirin dan hadirat, Allah dah sebutkan di dalam ayat 58 dari surat Maryam. Kalau tidak Maryam, surat Yunus, ayat 58, 57, 58. Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur, wa hudan wa rahmatul lil mu'minin. Sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu dan penawar atau obat apa yang terdapat di dalam hatimu. Dia adalah petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Syifa di sini dia merujuk pada Al-Quran. Ayat 82 dari surat Al-Isra. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Daripada Al-Quran itu ada syifa, penawar atau obat dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Cukuplah dua ayat itu kita jadikan hujah. Quran memang obat. Cuma dalam menjadikan ia sebagai obat yang dipanggil dengan ruqyah. Ruqyah adalah di antara rawatan alternatif yang dibolehkan oleh agama. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah disihir oleh Yahudi. Lalu datang malaikat membaca ruqyah ke atas beliau. Ruqyah. Ruqyah maknanya bacaan. Akhirnya sembuh penyakit sihir yang menimpa Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga pernah didatangi oleh sahabat yang baru balik dari padang pasir. Dia diminta untuk merawat orang di padang pasir yang sakit dengan membaca surat Al-Fatihah. Lalu orang padang pasir hadiahkan beberapa ekor kambing. Lalu dibawanya kambing tersebut ke Madinah jumpa Rasul. Sebab dia ragu-ragu. Pertama, bolehkah merawat dengan ayat Quran terhadap pesakit dengan membaca Al-Fatihah?
Kemudian setelah merawat, lalu dibagi sesuatu sebagai hadiah. Halalkah dimakan? Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, saya telah begini. Yang jadi pertanyaan saya, boleh tak merawat pesakit dengan ayat Quran? Yang kedua, boleh tak mengambil hadiah bila orang bagi tanpa kita minta, orang bagi?" Coba dengar apa jawaban Nabi. "Sayang betul, aku tidak ikut kamu. Kalau aku ikut, aku juga dapat kambing." Maknanya Nabi tidak larang. Bila Nabi tidak larang, ini maknanya itu adalah perbuatan yang boleh. Sebab ada satu kaedah. Sunnah Nabi ada 4. Perbuatan Nabi, ucapan Nabi, takrir Nabi, iaitu ketetapan Nabi, dan sifat Nabi. Semuanya ini adalah sunnah. Apa di antara ketetapan? Ketetapan takrir ini, sahabat buat, dan Nabi tidak melarang. Maknanya perbuatan itu boleh diikuti oleh kita, dan itu namanya sunnah takrir. Jadi merawat dengan ayat-ayat Quran, Fatihah ke, Ayatul Kursi ke, 3 Qul ke, semuanya boleh. Dan menerima hadiah di atas pemberian orang juga halal dimakan. Itu sebabnya Nabi hanya gunakan, "Sayang betul aku tidak bersama kamu tadinya. Kalau tidak aku juga dapat kambing," kata Nabi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun mengatakan bahawa si engkau ini telah dibuat menjadi sakit oleh sifolan yang itu, tak boleh percaya. Sebab itu sudah menyangkut perkara gaib. Sekedar berdialog dengan jin yang masuk ke dalam tubuh masih dibolehkan. Jin boleh masuk ke dalam tubuh manusia. Manusia yang kemasukan jin, biasanya dia akan bercakap dengan suara lain. Kadang-kadang dia bercakap bahasa Siam, padahal dia bukan orang Siam, orang Thailand. Dia dapat bercakap dengan bahasa Jawa, padahal dia semasa sehatnya tak boleh berbahasa Jawa. Itu maknanya termasuk jin yang masuk. Lalu orang yang merawat boleh berdialog, minta supaya dia keluar dari tubuh orang tersebut. Hadirin dan hadirat, Ustaz bukanlah pakar dalam rawat-merawat, tapi secara umumnya macam itu. Tapi bila menyangkut masalah ramalan, dalam tubuh kamu ini ada 17 ekor jin. Itu sudah menyangkut perkara gaib. Jangan percaya itu. Yang buat kamu jadi sakit ni tetanggamu sendiri, si fulan itu si fulan. Ini semua kerja syaitan supaya kita bermusuhan, tak pasal-pasal dengan jiran tetangga. Wallahu a'lam. Yang kedua, Ustaz, Assalamualaikum. Saya nak minta penjelasan tentang sambutan ulang tahun, hari lahir, perkahwinan dan sebagainya. Kebanyakan orang guna alasan takut orang terasa hati jika tidak meraihkan. Adakah itu takut khurafat? Hadirin dan hadirat, yang tak boleh sambut hari lahir ini cara barat, dengan lilinnya, dengan tiupnya, dengan keknya, kita ikut dengan topinya. Tapi andai kata kita menyambut kelahiran anak, kelahiran seseorang sambil diikuti dengan doa, ditambah pula dengan tazkirah ringkas supaya pertambahan usia semakin bertakwa pada Allah, di mana salahnya? Bagi Ustaz tidak ada salah. Yang penting kita bersyukur karena panjang umur. Yang 60 menjadi 61, mudah-mudahan semakin panjang usia, semakin baik laku kita. Lalu kita buat sebagai tanda kesyukuran, panggil rakan-rakan, makan sama-sama,
tak ada salahnya. Insya-Allah. Tapi yang penting pengisiannya. Pengisiannya. Itu pandangan ustaz. Mungkin berbeza dengan pandangan setengah-setengah ustaz yang lain, terserah. Pandangan ustaz macam itu kalau ditanya. Yang ketiga, Assalamualaikum ustaz, bagaimana cara untuk para isteri untuk cinta kepada suami tanpa menjadikan suami sebagai tandingan? Subhanallah, yang menjejaskan akidah. Okey, bagus pertanyaannya. Cinta pada suami, dia termasuk cinta karena Allah. Sebab Allah yang suruh agar isteri cinta suami, suami cinta pada isteri. Dia tidak syirik. Cinta macam itu tidak menduakan Allah. Tetapi andai kata Allah suruh salat, Allah suruh tutup aurat, suami larang tutup aurat, lalu patuhi suami, dia namanya syirkut ta'ah, syirik taat. Dia taat suami melebihi dari taatnya kepada Allah. Padahal Rasulullah dah sebut, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak boleh taat dalam perkara maksiat. Betul tak dedah aurat itu maksiat? Patuh dengan suami. Oh, suami saya larang saya pakai tutup aurat. Dia termasuk dalam syirkut ta'ah. Syirik ada besar, ada 8 macam. Syirkul mahabbah, syirkul sifat, syirkul ta'ah, syirkul khawf, syirkul tasarruf. Ada macam-macam lagi. Nanti insya-Allah kita akan sambung. Jadi sekedar cinta kepada suami, sayang pada suami, dia bukan cinta tandingan. Bukan cinta ma'allah. Tapi itu cinta karena Allah. Karena Allah yang suruh agar suami cinta pada isteri, isteri cinta kepada suami. Apalagi Allah berfirman pada ayat 20 dari surat Rum. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah, ialah Allah jadikan untuk kamu pasangan dari jenismu sendiri, supaya muncul sakinah wa rahmah. Sakinah maknanya ketenangan, rahmah dan kasih sayang. Yes, itu sudah menjadi arahan Allah. Oleh sebab itu, adalah sangat tidak wajar suami tidak sayang isteri, isteri tidak sayang suami, adalah sangat tidak wajar. Yang kelima, yang keempat, soalan, jika kita berzikir dalam hati, adakah dikira sebagai ibadat? Ya. Kata Imam Ibnul Qayyim, zikir ada 3 jenis. Zikrul lisan, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar. Zikrul qalbi, ingat Allah dan hukum hakam Allah dalam hati, itu juga termasuk, tapi itu zikrul qalbi. Dan satu lagi, zikrul amal. Apa yang Allah suruh kita buat, apa yang Allah larang kita jauhi, itu namanya zikrul amal. Yang paling baik, bila ketiga-tiga jenis zikir itu ada pada satu individu. Mulut selalu menyebut, hati senantiasa ingat kepada Allah. Anggota buat suruhan Allah. Bila kedengaran azan, segera ke surau. Jauhi larangan Allah walaupun ada peluang untuk rasuah, mencuri, mengumpat. Kita tahan diri. Ini insan yang paling baik. Zikir terbagi 3. Kalau zikir lisan saja, subhanallah, subhanallah, tapi hati tidak memahami apa yang dia sebut, dia rendah derajat zikir itu. Ustaz tak katakan tidak ada pahala, tapi rendah. Tapi bila kita berzikir, kita memahami apa makna Allahu Akbar. Itu sebabnya kata Nabi, bila kamu sedang mendaki, sebutlah Allahu Akbar. Apa sebabnya?
Apa sebabnya? Bila mendaki dengan motor ke, berjalan kaki ke, dengan mobil ke, naik lift ke, naik tangga ke, betul tak kita semakin tinggi, semakin membesar. Mulut ketika itu sebut, Allahu Akbar. Allah lagi besar. Bukan aku. Itu bila meninggi. Bila menurun, hendaklah kamu sebut, Subhanallah, Subhanallah. Maha suci Allah daripada kerendahan. Sebab kita menunjuk rendah. Maha suci Allah dari kerendahan, Maha suci Allah dari kecacatan, Maha suci Allah daripada kekurangan. Itu sebabnya zikir, tiap-tiap zikir itu ada tempatnya. Bila ditimpa musibah, baca innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita melihat sesuatu yang besar, kita sebut Allahu Akbar. Besar macam mana pun, Allah lagi besar. Itu sebabnya kita selalu dengar, kalau ada orang yang berceramah, berpidato, berapi-api, selalu kita sebut Allahu Akbar. Maknanya hebat macam mana pun kamu berceramah, Allah lagi hebat. Yes, itu falsafah. Setiap zikir ada falsafahnya. Okey. Yang kelima, zikir petang itu selepas salat asar atau salat maghrib. Okey. Ustaz ada sebut di dalam wirid Rasulullah pagi dan petang. Wirid Rasulullah pagi dan petang. Ustaz dapat penjelasan dari para ulama. Yang maksudnya zikir pagi ialah habis subuh hingga zuhur. Boleh baca jam 8, boleh baca jam 9, 10, 11, boleh. Itu masih namanya zikir pagi. Adapun zikir petang, dia mula after asar. Bermula dari asar. Habis asar, before maghrib, after maghrib, tapi jangan melebihi isyak. Dari asar tu isyak, namanya zikir petang. Allahu a'lam. Adakah suri rumah wajib keluarkan zakat, Ustaz? Contoh, jika dia dapat uang yang tetap daripada suaminya. Memanglah isteri akan dapat saraan perbelanjaan dari suami. Suami pula ada jenis-jenis. Ada yang hanya gajinya 1,000. Dapat kita bayangkan berapa untuk isterinya duit belanja. Ada suami, menteri, yang sampai 50,000, 70,000. Nah, berapa pula isterinya akan dapat? Ada businessman yang dapat untung dalam sebulan sampai 100-200,000 ringgit. Berapa pula suaminya akan dibagi? Ini sangat tergantung. Bila cukup nisab, had yang telah ditetapkan oleh syarak. Nah, tentang had ini kita boleh tanya mana-mana jabatan agama. Bila sampai, isteri mesti keluarkan. Mesti keluarkan. Walaupun itu duit pemberian. Begitu juga kalau isteri umpamanya ada income tersendiri, pandai bisnes online, atau pandai buat kuih sehingga banyak dapat untung. Ingat ya, dalam Islam, income isteri adalah untuk isteri. Suami tidak boleh minta. Minta boleh, tapi suami tidak boleh ambil sesuka hati. Kecuali isteri secara volunteer bagi. Kewajiban menyara isteri, menyara adalah dari suami, bukan dari isteri. Oleh sebab itu, bila isteri punya income tersendiri, mengapa tidak? Dia juga wajib mengeluarkan zakat. Tapi syaratnya adalah nisab dan haul. Tentang syarat ini kita boleh tanyalah kepada jabatan terdekat. Terakhir, jangan tambah lagi ya soalan sebab kita sudah melepasi 1 jam suku, sudah 1 jam 20. Assalamualaikum Ustaz, saya ingin bertanya tentang tafsir ayat 159 surah Ali Imran yang artinya, kemudian apabila kamu telah membulatkan tekad, maka bertawakallah kepada Allah. Apabila kamu sudah membulatkan tekad,
maka bertawakallah kepada Allah. Sehingga akhir ayat. Adakah tidak perlu melakukan usaha ke atas tekad kita itu, Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan. Contoh. Orang selalu cakap, berazam, berusaha dan barulah bertawakal. Tetapi dalam ayat tersebut tiada disebut usaha. Minta Ustaz tolong jelaskan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Coba perhatikan ayat yang kita bacakan tadi. Ustaz ulang. Tolong perhatikan sekali lagi nota yang Ustaz bekalkan tadi. Apa dia nota itu menyebut? Nota menyebut Ustaz tidak baca tadi. Kalau baca mungkin tak timbul pertanyaan ini, yaitu pada bahagian akhir dari nota yang Ustaz kirimkan. Yaitu masalah tawakal tadi. Yes. Apa dia? Ya, penanya ambil dari ayat ini. Fa iza azamta fatawakkal 'ala Allah. Bila kamu telah membuat tekad, maka bertawakallah pada Allah. Tekad atau azam tak cukup. Hanya tinggal azam. Tawakal mesti diikuti dengan usaha lebih dahulu. Usaha lebih dahulu. Coba perhatikan sejenak. Apa rahasianya? Iyyaka na'budu diikuti dengan wa iyyaka nasta'in. Hanya pada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Kata ulama tafsir, khasnya Imam Ibnul Qayyim ketika menyebut perkara ini di dalam kitabnya Madarijus Salikin, kepada Engkau kami beribadat. Maksudnya ibadat adalah kerja, kerja adalah ibadat. Al-ibadatu amalun wal amalu ibadatun. Ibadat adalah kerja, kerja adalah ibadat. Setelah iyyaka na'budu, kepada Engkau kami beribadat dan ibadat itu kerja, wa iyyaka nasta'in, dan kepada Engkau kami memohon pertolongan. Maknanya pertolongan ni, doa ini hendaklah setelah usaha dulu. Hendaklah setelah kerja dahulu. Kalau di zaman Soekarno dulu, umat Islam di Indonesia selalu disebut-sebut istilah ora et labora. Ora et labora. Bekerja dan berdoa. Berbuat dan berdoa. Maknanya usaha dulu. Umar Ibnul Khattab pernah melalui beberapa orang sahabat sambil berpangku tangan bersandar di dinding. Lalu Umar bertanya, apa yang kamu buat ini? Berpangku tangan sambil bersandar. Ya Amirul Mukminin, kami sedang bertawakal pada Allah. Apa kata Amirul Mukminin? Wahai para sahabat, Allah Subhanahu wa taala tidak akan menurunkan hujan emas dari langit. Apa maksudnya? Bukan maknanya dengan bersandar lalu bertawakal pada Allah. Ia membawa makna kamu mesti bekerja, kamu mesti berusaha. Nah, kalau kita sempat tengok hadis Nabi, ini lagi clear.
hubungan tawakal dengan usaha. Walaupun dalam ayat tidak disebut usaha, tapi azam. Tapi ingat, hadis Nabi adalah penjelas Al-Quran. Al-Quran terlalu umum. Nabi yang explain. Khasnya kamu yang anti hadis, mendakwa ikut Quran. Tolong buka ayat 44 surat An-Nahl. Barangkali kamu terlepas pandang terhadap surat dan ayat ini. Apa bunyi ayat? Wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kami telah turunkan pada engkau, hai Muhammad, Al-Quran ini. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Supaya engkau perjelaskan kepada umat manusia tentang ayat-ayat itu. Itu sebabnya bila kita lihat dalam terjemahan English, apa makna ayat tadi? Wa anzalna ilaika dzikra, kami telah turunkan pada engkau az-zikr, iaitu Quran. Litubayyina linnas, dengan terjemahan to explain clearly kepada umat manusia maksud yang terkandung dalam Al-Quran. Ayat tidak menyebut lituballigha linnas, tapi litubayyina. Tabyin lain, tabligh lain. Tabligh menyampaikan saja. Tubayyina, to explain clearly. Allah turunkan ayat aqimus salah. Allah tak sebut secara detail macam mana cara memulai salat, tangan letak di mana, apa tipe dibaca. Semua explanation itu ada dalam hadis Nabi. Wa atuz zakah juga macam itu. Wa atimul hajja wal umrata lillah juga macam itu. Tak ada dalam Quran. Tawaf mesti 7 pusingan, ukuf di Arafah 9 Zulhijjah, miqat bagi orang Nusantara di Yalamlam. Tak ada. Semua itu dalam hadis Nabi. Okey, apa kata Nabi dalam hadis? Dia menjelaskan ayat tadi. Itu sebabnya setelah ayat 159 Ali Imran tadi, bila kamu berazam hendaklah kamu bertawakal pada Allah, dikepil dengan hadis ini. Coba dengar. Lau tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqut tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Apa maknanya? Jika kamu bertawakal pada Allah dengan tawakal yang sebenar-benar tawakal, niscaya Allah akan memberi kamu rezeki sebagaimana Dia memberi rezeki kepada burung yang keluar dari sarangnya pada waktu pagi dalam perutnya yang kosong, lalu balik sebelah petangnya dalam keadaan perutnya penuh, kenyang, malah sempat bawa beberapa bijiran untuk anak-anak di rumahnya atau di sarangnya. Apa maksudnya? Bila kamu bertawakal dengan tawakal yang sebenar, niscaya Allah pasti akan beri kamu rezeki sama betul seperti burung yang keluar dari sarangnya, perutnya kosong, lalu balik dalam keadaan penuh. Apa maksudnya? Syarah hadisnya, terjemah maknawiyahnya, burung terbang tak? Terbang. Terbang termasuk usaha tak? Hinggap di suatu tempat, hinggap di tanah, kais, patuk sana, patuk sini, terbang lagi. Termasuk tak itu semua adalah usaha. Oleh sebab itu manusia, jika hanya melingkar saja di dalam bilik macam ular sawa, burung lebih hebat dari insan macam itu, yang mengharap rezeki dari Allah tapi tak berusaha. Burung lebih pintar lagi daripada awak yang ada akal tapi malas berusaha untuk mencari rezeki. Ini yang Ustaz maksudkan. Ayat Quran saja tidak cukup. Dia perlu dikepilkan dengan ayat yang lain, dia perlu di-explain dengan hadis-hadis Nabi. Baru, itu sebabnya Nabi kata, aku tinggalkan bukan satu perkara, tapi 2 perkara. Yang jika kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya, iaitu Quran dan sunnahku.
peranan Quran, peranan sunnah explain, menjelaskan. Jadi walaupun ada kata azam, tidak ada usaha, tapi Rasulullah yang explain, Umar yang explain, bahwa tawakal mesti diikuti dengan usaha. Sekian dulu. Jumpa lagi insya-Allah pada siri yang ketiga minggu hadapan. Insya-Allah. Kalau Ustaz sehat, kita jumpa lagi. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.